Cartai en Diu e cartai en mei. Cars frars e caras soras, la sontga messa ei il cor de nossa veta communabla sco catolics. Igl ei segir ina fontauna da tristezia che negin da nus sa separticipar alla messa muort la crisa da sanadad che regia sigl entir mund. Jeu less supplicar vus dad unir vossas oraziuns cun la unfrenda dalla messa che jeu porschel a vus a moda privata. Jeu creiel ch'il Signur envidi nus dad haver special quitau pil beinstar da nos vischins e porscha a nus la pusseivladad da purtar sacrifeci per els. Tgei grond temps da cureisma per tuts. Jeu supplicheschel vus da segidar per che tuts obtegnien access a nossa pagina da pleiv ni homepage. Las passaschas digl evangeli e las oraziuns da mintga dumengia vegnan ad esser accessiblas per romontsch. Prendai peda, uss en quei grev temps, da separticipar a quella sontga messa ensemen cun vossa famiglia. Quei sa esser sonda ni dumengia. Jeu less regurdar vus als plaids digl apiestel Paul al pievel dad Efesus. Perseverai en oraziuns e supplicas. Urai da tut temps el spert. Seiges veglions senza vegnir staunchels. Fagiai oraziun per tut ils sogns. Pasch als frars, carezia e cardientscha da Diu il Bab e dil Segner Jesus Cristus. La grazia seigi cun tut quels che caressen nies Segner Jesus Cristus ella veta nunvargheivla. Vies Sur Sagen plevon da Breil. In cordial beinvegni al survetsch divin, en specialmein a vus a casa. Nus vein buca sminau tgei che nus vein da supportar. Co nossa veta ei semidada pervia dils, dil virus da corona. E nus savein buc tgei che suonda aunc. En bia loghens dat ei oz negins survetschs divins. Nus festivein il survetsch divin, schegie ch'ils bauns ein vits. Mo jeu vesel e sentel che l'entira cuminonza ei cheu. Nus mirein sin la crusch, nus tenin ora. Il mund ei buca mo corona. Nus fagein oraziun enten num dil Bab e dil Fegl e dil Spert Sogn. Amen. La grazia da Niessegner Jesus Cristus, la carezia da Diu il Bab e la cuminonza dil Spert Sogn seigi cun vus. Questa dumengia regia la legria, atgnamain, la tare. Mo nus tuts fagein quitaus, caras soras, cars frars. Per nos cars ed era per nusezs. Pertgei aschi enzatgei ha aunc negin da nus fatg atras. In virus paralisescha il mund. In virus dictescha nossa veta e nies agir in cun l'auter. Lein rugar Diu per siu agid. Rinforza nus. Signur, fai grazia cun nus. Spendra nus. Cristus, fai grazia cun nus. Porta a nus il salit. Segner, fai grazia cun nus. Cristus tschut de Diu. Ti has nies mal purtau. Morts en spirt sanu. Dieus il misericordaivel prendi puccau de nus. El perduni a nus nossa cuolpa e meini nus alla veta perpetna. Amen. Diu fideivel, biars dils schabetgs dallas jamnas vargadas havein nus aunc buc ordinau. Biaras caussas van aunc a nus atras il tgau. Schenghegia a nus il ruaus da vegnir el clar cun nusezs, da capir auters carstgauns e da dir gie a nossa veta senza haver tema. Gida nus dad esser il tempel per tiu spert e da schenghegiar la pasch in a l'auter. Perquei rugain nus entras Jesus Cristus, nies fra e Signur. Amen. Lecziun ord la brev da sogn Paul a quels dad Efesus. Mes cars, ina ga eras vus stgiradetgna, mo oz essas vus daventai glisch tras il Segner. Viandei perquei sco affons dalla glisch. Pertgei il fretg dalla glisch consista en tutta buontad, giustia e verdad. Examinei tgei ch'ei plascheivel al Segner e buc separticipei dallas ovras nunfritgeivlas ord la stgiradetgna, anzi inculpei e demascrei ellas. Quei che daventa numnadamein denter els el zuppau, ston ins tut seturpigiar d'insumma numnar. Mo tut quei che vegn accusau vegn sclariu dalla glisch. E tut quei che vegn sclariu ei glisch. Perquei vegn ei detg: Sededesta, ti che dormas, leva si dils morts. e Cristus vegn ad illuminar tei. Aschia plaida il Segner. Jeu sun la glisch dil mund. Tgi che suonda mei, vegn a ver la glisch dalla veta. Plaid dil Diu vivent. Engrazia. Il Segner cun vus e cun Diu Spert. Or digl Evangeli tenor Son Gion. Gloria a ti, Segner. Mond per via ha Jesus viu in um che fuva tschocs da naschientscha enneu. El ha spidau giun pleun. Lu ha el fatg cun la spida ina maulta, ha furschau quella sils egls al tschiec e detg ad el: Va, selava el puvas da Siloa. Translatau vul quai dir il tarmess. El ei ius e selavaus e turnaus ch'el veseva. Ils vischins ed auters che vevan viu el pli baul a rugond schevan: Ei quai buc igl um che seseva, rugava? Zacons schevan: Igl ei quel. Auters manegiavan: Na, el mo semeglia quel. Lu han ei menau igl um che era staus tschocs tier ils farises. Il di che Jesus veva fatg la maulta ed aviert ils egls ad el, fuva in sabat. Era ils farises han emparau, co el hagi survegniu la vesida. Igl um ha detg ad els: El ha furschau ina maulta sin mes egls, lu sun jeu selevaus ed ussa vesel jeu. Zacons dils farises han manegiau: Quei carstgaun sa bu esser da Diu, perquei ch'el tegn bu il sabat. Auters denton han detg: Co sa in carstgaun puccont far talas enzennas? Aschia ha ei dau ina cuntraversa denter els. Cheu han ei aunc inaga dumandau il tschiec: Tgei das ti dad el? El ha gie aviert els ils egls e ti? Igl um ha dau per risposta: El ei in profet. Els han rispundiu ad el: Ti eis naschius en dirs ed en datgs en puccaus, e ti vul instruir nus. Lu han ei scatschau giuadò el. Jesus ha udiu ch'ei vevan catschau giuadoi el. Scuntraus cun el, ha el dumandau: Creias ti el Fegl dil carstgaun? Igl um ha rispundiu: Tgi eis ei, Signur? Di, per che jeu sappi crer enten el. Jesus ha detg: Ti has viu el, igl ei quel che plaida cun tei. E l'auter ha detg: Jeu creiel, Signur, ed ei sefiers giun pleun avon el. Evangeli da Niessegner Jesus Cristus. Iudati Cristus. Soras e frars, in liung evangeli persuenter in cuort priedi. Gion meina nus atras quei evangeli e pren en nus ella discussiun denter ils Gedius da gliez temps. Ei malsogna in castitg da Diu? Quei sedamondan biars gest en quei temps. Deplorablamein dat ei glieud pietusa che ha il sentiment da stuer duvrar il virus da corona per far in priedi da castitg per ils carstgauns. Mo quella damonda fatschenda biars da nus. Ei pitir castitg? E savens patertgein nus era aschia, cura ch'ina disgrazia tucca nus. Bien Diu, quei hai jeu buc meritau. Daco fas ti quei cun mei, bien Diu? Quei ei nos patratgs, gie nossas oraziuns. Mo Dieus tegn ora quei, perquei ch'el capescha fetg bein nus en nies dumandar. Dieus pren serius nus, perquei ch'el ei adina da nossa vart. La vargheivladad dalla veta, la consumaziuns da nossas forzas, las catastrofas grondas, las suffrientschas pintgas. La fin finala savein nus buc declarar ellas. Cheu disgiescha nies intelletg. A nus resta mo ina caussa: acceptar che Dieus ei pli gronds che nies capir. Acceptar ch'il mund ei plein misteris e ch'el vegn era a restar aschia. E tuttina tgei che schabegia ch'il mund e nossa veta ein adina, gie adina circumdai dalla glisch da Diu. La stgiradetgna sto buc far tema a nus, pertgei nus sperein e cartein. La glisch e la carezia da Diu ein pli fermas. Perquei arva Dieus oz ils egls al tschiec. Perquei vul Dieus arver a mintgina, mintgina da nus ils egls entras Jesus Cristus. Per che nus vesein bu nossa veta e tut quei che schabegia sin il fundament dalla stgiradetgna, mobein ella glisch da Diu. Quei ei lev, sche nus astgein constatar. La veta ei biala. Jeu sun ventireivla, jeu sun ventireivels. Quei va pli vess, sche jeu sentel che malsogna tucca mei, che tribulaziun pren a mi il flad, che trumbadas strein naven a mi il plantschiu sut ils peis, ch'il virus isolescha mei en mia habitaziun. Mo nus astgein haver la fidonza che Jesus ei gest lu damaneivel da mei, ch'el schenghegia niev flad a mi, ch'el ei il plantschiu sin quel ch'jeu stun. Arver ils egls per quei. Perquei ei Jesus vegnius el mund ed ei morts vid la crusch, per che las cruschs dalla veta damondien buc mei, mobein ch'ellas rinforzien mei, perquei che Jesus porta ellas cun mei. In process d'emprender ch'ei buc sempels, che sa denton gidar. Gest en quei temps fagein nus tuts quei che nossas forzas lubeschan. Lein haver fidonza che Dieus schenghegia a nus la forza leutier. Lein haver fidonza che Dieus ei pli ferms ch'il virus che senumna corona, corona il cor. Dieus ha in cor per nus e dat a nus seuna reschun ed intelletg per viver en responsabladad in per l'auter ed enteifer quella da sefidar cumpleinamein sin Dieus che han in grond cor per mintgin e mintgina da nus. Ludaus sei Jesus Cristus. Semper sei ludaus. Jesus Cristus ei vegnius per purtar glisch, salit e confiert als carstgauns. El meina nus ensemen, era sche nus stuein il mument tener distanza in da l'auter. Tier el astgein nus vegnir cun nossas supplicas e rugar. Nus rughein per quels che piteschan sut la pandemia da corona. Per tut ils malsauns dil Covid geniv ch'ein en spital e per tut quels ch'ein en curontina. Jesus Cristus, spindrader e salvader. Nus rughein tei, exaudi nus. Per tut quels ch'ein activs en lur clamada ed ein malsegirs sco ei va vinavon. Per patruns ed interpresas ch'ein en prighel d'existenza. Per tut quels ch'ein plein tema e sesentan periclitai. Jesus Cristus, spindrader e salvader. Nus rughein tei, exaudi nus. Nus rughein per tut ils biars carstgauns ch'ein nunstunclenteivlamein en survetsch. Per tut quels che lavuran en praticas da miedis e spitals e s'engaschan pil beinstar dils pazients. Jesus Cristus, spindrader e salvader. Nus rughein tei, exauda nus. Per las dunnas ed ils umens che lavuran en negozis ed apotecas e segireschan a nus il provediment fundamental. Per tuts che lavuran en laboratoris sut pressiun per valetar ils tests e per perscrutar medicaments e vaccins. Jesus Cristus, spindrader e salvader. Nus rughein tei, exauda nus. Nus rughein per tuts cristifideivels ch'ein provocai en quei temps special e per ils spirituals che sviluppeschan novas fuormas co carstgauns san parter lur cardientscha in cun l'auter. Per ils cartents, als quals la cuminonza dalla sontga messa maunca. Per tut quels ch'assistan in l'auter e fan curascha in a l'auter. Jesus Cristus, spindrader e salvader. Nus rughein tei, exauda nus. Nus rughein per nusezzi, per ils quitaus e basegns che accumpognan mintgin da nus en quei temps. En in mument da silenzi patertgein nus vid quels ch'ein a nus il pli datier. Jesus Cristus, ti schenghegias a nus tia grazia e tia intercessiun gest era en quei grev temps. Persuenter engraziain e glorificain nus tei, cun Diu, il Bab ed il Spert Sogn, oz, tut ils dis da nossa veta ed en tutta perpetnadad. Amen. Nossa veta finescha buca cun la mort, perquei seregurdein nus ussa dallas olmas da quels che ein i ordavon a nus. Oz festivein nus il survetsch divin per Hans Spescha Sgier, John Flurin, Agustin Cathomen Seiler, Cathomas Bundi, Valentin e Maria Cathomas Cavegn. Segner, dai ad els il ruaus perpeten. Els ruaussien cun tut nos defuncts, o Diu, en tia pasch. Amen. Diu fideivel, Nus havein il desideri suvent da carezia, nus encurin vias tier la pasch, nus lessen buc vegnir trumpai en nossa fidonza. En quella fiasta schenghegia ti a nus paun e vin sco tgierp e saung da nies Signur. Lai rinforzar els nossa cardientscha e nossa carezia. Perquei rughein nus entras Jesus Cristus, nies Frar e Signur. Amen. Il Segner cun vus e cun tiu spiert. Alzai ils cors. Lein engraziar al Segner nies Diu. Nus engraziain a ti, Bab fidaivel e misericordaivel, per Jesus tiu Fegl, nies Signur e nies Frar. Lez ha surtut carezau ils paupers e malsauns. El ha encuretg ils starschai e pucconts ed ha era leventau morts a veta nova. Per quella carezia engraziain nus a ti, sogn Bab, entras el tiu Fegl Niessegner Jesus Cristus, nus s'accordain cun il cant dils aunghels e confessain per laud da tia gloria. Tschiel e tiara ein pleins da tia gloria. Hosanna en las altezias. Benedius ei quel che vegn en num dil Segner. Hosanna en las altezias. Veramein sogns eis ti, Segner. Ti eis la fontauna da tutta sontgadad. Perquei rughein nus tei, tarmetta tiu Spert sur quests duns e sanctifichescha els, per ch'els daventien per nus il tgierp ed il saung da Niessegner Jesus Cristus. La notg che Jesus ei vegnius tradius ha el priu il paun e plidau igl engraziament. El ha rut il paun e dau quel als giuvnals schend: Prendai e magliai tuts da quel, quei ei miu tgierp, che vegn daus vi per vus. Aschia ha Jesus era priu il calisch en ses mauns, ha puspei engraziau e benediu, purschiu el als giuvnals e detg: Prendai e buai tuts orda quel, quei ei il calisch dalla nova e perpetna ligia, miu saung, che vegn spons per vus e per tuts en remischun dils puccaus. Fagiai quei en memoria da mei. Misteri da cardientscha. Segner. Segner, seregurdond dalla mort e levada da tiu Fegl, unfrin nus a ti cheu il paun dalla veta ed il calisch dil salit. Nus engraziein che nus astgein esser tes, che nus astgein star sco cristifideivels avon tia fatscha e survir a ti. Benedescha, Segner, ed enfirma ils maneders, manaders e mussaders, las gidondras ed ils gidonders da tias baselgias. Nies papa Francestg, administratur, uestg Pieder e tut quels che surveschan a ti cun con sincer. Fai che la cuminonza da tiu pievel enconuschi ils segns dil temps e davendi pli e pli fideivla agl evangeli. Seregorda, Segner, era da nossas soras e nos frars, ch'ein morts cun la speronza dalla levada. A tia buontad recumandein nus oz oravontut nos defuncts Hans, John Flurin, Agustin, Valentin e Maria. Lai seregorda dils defuncts che han en lur veta encuretg tei ed han cartiu en tia misericordia. Lai sclarir sur dad els la glisch da tia fatscha. Bab, pren puccau da nus tuts. Dai era a nus beada sort la veta perpetna ensemen cun Maria, mumma da Diu, sogn Giusep cun ils apostels e marters e tut ils sogns che ti has carezau d'entschatta enneu. Cun lur agid lein era nus ludar e glorificar tei entras tiu Fegl nies Segner Jesus Cristus. Entras el cun el ed enten el ei a ti Diu Bab tutpussent, ell'unitad dil Spert Sogn, tutta honur e gloria, uss ed en perpeten. Amen. Cun Cristus astgein nus clamar tier il Bab e dir: Bab nos, qual che ti eis en tschiel, sogns vegni fatgs il tiu num, tiu reginavel vegni tier nus. Tia veglia davendi sin tiara sco en tschiel. Nies paun da mintgadi dai a nus oz. Perduna a nus nos puccaus, sco nus perdunein a nos culponts. E meine nus buc en embruament, mobein spendra nus dil mal. Spendra nus, Segner, da tut mal. Dai bundadeivlamein pasch en nos dis, per che nus pudeien entras tia misericordia adina esser libers da puccau e segirs da tuts embrugls, spitgond la beada speronza e la vegnida da nies Salvader Jesus. Pertgei tes ein il reginavel, tia la pussonza e la gloria e semper. Cristus ei nossa pasch e nossa reconciliaziun. Lein perquei orar. Segner Jesus Cristus, buca fai stem da nos puccaus, mobein mira sin la cardientscha e la bunaveglia da tiu pievel. Dai a nus ed a tuts carstgauns bundadeivlamein pasch ed unitad sco ti has vuliu, ti che vivas e regias da perpeten en perpeten. La pasch dil Segner seigi adina cun vus. Dai in a l'auter in segn da pasch. Tschut da Diu, ti prendas naven ils puccaus dil mund, pren puccau da nus. Tschut da Diu, prendas naven ils puccaus dil mund, pren puccau da nus. Tschut da Diu, ti prendas naven ils puccaus dil mund, dai a nus la pasch. Mirai il tschut da Diu che pren naven ils puccaus dil mund, beai quels ch'ein clamai alla tschavera dil tschut. Segner, jeu sun buca vengonz che ti vegnies sut miu tetg, di mo in plaid, miu olm. Oraziun per la communiun spirtala. Meu Jesus, meu Messias, meu Salvader. Jeu crei fermamein che ti es presents el tut sogn sacrament digl altar. Jeu adurel tei en profund respect. Jeu carezel tei surtut e mi'olma brama da saver prender si tei en meu cor. Damai ch'jeu sai uss buc prender si tei ella sontga communiun, roghel jeu tei, neu spirtalmein en miu cor. Neu tier mei cun tia grazia sanctificonta. Jeu vi embratschar tei e vi s'unir cumplettamein cun tei. O Jesus, lai maina tier ch'jeu s'allontaneschi da tei. Diu fideivel, nus engraziein a ti per il plaid che muossa a nus ina nova via per la tschavera che nus festivein ensemen, per la benedicziun che ti lessas schenghegiar a nus. Lai buca nus persuls cu nus vein damondas, sin las qualas nus anflein buc rispostas e cu nus duvrein curascha per ir inviers l'auter. Perquei rugein nus entras Jesus Cristus, nies Fra e Signur. Amen. Oh. Il Segner cun vus e cun Diu Spert. Benediu seigi il num dil Segner, uss ed en perpeten. Nies agid ei en il num dil Segner, che ha fatg tschiel e tiara. Segner, exauda nossa oraziun e lai vegnir tier tei nies clom. Dieus, il Tutpussent, benedeschi vus, il Bab ed il Fegl ed il Spert Sogn. Amen. Mei ei la pasch cun vus, engraziament a Diu. La jamna proxima vegn puspei ad haver liug in survetsch divin el internet. Era sch'ils survetschs divins crodan en biaras baselgias, eis ei impurtont che nus cuntinuein da far oraziun ensemen, seigi quei ei era sur internet. Seigies pertscharts tut tschei che po vegnir. Dieus ei da vossa vart, perquei prendei sia benedicziun cun nus sin via. Dieus benedeschi e protegi vus. Dieus laschi tarlischar sia fatscha sur da vus e seigi misericordeivels. Dieus aulzi sia fatscha sur da vus e schenghegia pasch a vus. Eu giavischel a vus tuts e tuttas ina recreativa dumengia, era sch'ei sto esser cun distanza tier ils concarstgauns. Stai sauns, quei ei il pli impurtont giavisch en quels dis. Sin seveser.